Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav-ir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr uicuiv ghoe nae dzawgeuf kar-eu arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaq khoertav tafsaef-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq ghae mirnae lafyaq khoertav ya tafsaef-euq garkawv tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu arlawr. Maqtaeq yawhuiq 27, yawzaq 15 nae gar maeqhu paw gui-aer ngaejawr-aq, garkawv kawv ma Yeqsur-anr saef-awq laer darcaev-euq laer boftaq mae arlawr. Garkawv kawv ma haw ngae, Yeqsur-anr tafsaef-awq laer, Yeqsur-anr saef-awq laer darcaev-euq mae arlawr. Heu aqjeq ghae mirnae heulof-aer pyeuflar-euq garkawv, yawzaq 15 nae maeqhu paw dzawgeuf-aer nar yamawr-eu mae arlawr. Aqyuif nyir deuq jir siqnya-eu jawr taef-a. Jarlif guigui-aer ghaq yur yur-aer daef-eu deuq-aq siqnya taef-a. Aerkhawf siqnya-eu lafkhoer nae aqduimaf par dzawgeuf kar-eu arlawr. Aqduimaf narhaq ngaejawr-aq aqdui-euq gharduq dzawgeuf duq pyeuf mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav aqjeq ghae mirnae ya tafsaef-euq nga laer nar, aqdui yawawq-aer aernar iqbax yaq baqdanae ya tafsaef nga laer aer taef-a arlawr. Tsaq mae, tsaq duidui mae arlawr. Aerkhawf heu-euq lafkhoer dawqtsuif naf-eu Miqyaer nae yaftaq-euq jeq-anr aqduimaf dzawgeuf kar-eu arlawr. Sanqpaq Yeqsur-anr bae nyaeftaq-awr nae yarkhaq dar-eu aryamq keuvlar-euq mae arlawr. Aqyawfmaf mirkhanq-anr bawqaeq ma janr-eu jir par keuvlar taq-euq mae arlawr. Teungae arlawr, bawqaeq ma janr-eu keuvlar-euq baqdanae, aqyawfmaf bawqaeq ma teu hmq janr ngae, tawq lafkhoer ur-eu mirkhanqzaq nuima tsaq-eu tiqghaq tiqghaq yapyaeq-eu mae arlawr. Khoerngae, mirkhanq-anr puiq-eu tsawrhaq yawhaiq tiqghaq nyaeftaq-euq mae arlawr. Yawmaf tawq lafkhoer arlawr. Khoerghaq-anr jovkur nga laer ngeur nar, Baqlaqbar laer kur mae arlawr. Baqlaqbar laer kur-eu teughaq-anr bae, Yurdav tsawrhaq deuq hawr-eu zanrdzoeq miqma deuq, pirma deuq dawqtawvluf bipyaeq mawf-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali bae-aq, lafyaq-anr bi tafsaef mawf-eu mae arlawr. Khoerngae nan sanqpaq Pirlav yarkhaq dar-eu laer nuirmanq manqma-anr nuile ngae nan, sanqpaq Pirlav-euq miqzaq, sanqpaq Pirlav-euq nymrdanq, sanqpaq Pirlav jawrgar dawqcaf tiqdawq caf-anr lef-euq mae arlawr. Aqjox-aer caf-anr lef-euq nga laer ngeur nar, aqduimaf hawkar-eu Maqtaeq yawhuiq 27 yawzaq 19-anr heulof-aer anr-eu mae arlawr. Sanqpaq Pirlav yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-anr nuirluf ngae, aqyawf-euq nymrdanq aqyawf-anr dawqcaf heulof-aer caf-anr lef-euq mae. Nawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq heughaq-anr tiqjeq taqjanr. Aqjeq mirnae aernar, nymrcif ngar yufma ma-euq lafkhoer aqyawf baqdanae yadaq duidui-euq ma laer caf-anr lef-euq mae. Aerkeuv mawf-eu ghaq, yawtsaq yawdawr pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali bae pyaeq-awq laer mawf-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-anr bae tiqjeq taqjanr laer mawf-eu mae arlawr. Aqyawf yufma ma-euq Sanqpaq Yeqsur-anr nyaeftaq-euq baqdanae yadaq duidui-euq ma laer, yanoeqshaq duidui-euq ma laer aer-eu mae arlawr. Yufma lafkhoer sanqpaq Pirlav-euq miqzaq. Khoerngae povjawr-aq, yarkhaq dar-eu tsawrhaq armaf mafma-euq maeqshi sanqpaq Pirlav dawq ngaeq mae arlawr. Nawmaf geu-anr bipyaeq mawf-eu nya laer. Khoerngae povjawr-aq, smrkhoeq tanrjoe pyeuf-eu, tsawrhaq yawhaiq pyeuf-eu, mirkhanq-anr puiq-eu tsawrhaq, mirkhanq-anr puiq-eu baqdanae tawq-anr nyaef-anr taq-euq Baqlaqbar-anr bae pyaeq-awq laer gur mae arlawr. Mirkhanq yaq hawr-eu zanrdzoeq miqma hawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf, sanqpaq Pirlav, sanqpaq Yeqsur bae pyaeq mawf-eu mae arlawr. Aerkhawf mirkhanq yaq nuima tsaq-eu ghaq-anr yapyaeq-eu baqdanae maqghae nya arlawr. Maqghae nya-eu baqdanae sanqpaq Pirlav aqjox-aer janr-euq nga laer ngeur nar, ircuf danq-eu hmqmaq ciq-awr nae aqlaf juif-euq mae arlawr. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq heughaq-euq shiq, maqngeur nar yawtsaq yawdawr tsawrhaq heughaq-euq iqbax, ngaq khoertav maqkeuvle, taqbi keuvle, ngaq naeq-aer maqtaf de laer aernae aqlaf juif shawr-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, mirkhanqzaq deuq hawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq, Sanqpaq Yeqsur-anr ghae bisaef mawf-eu deuq aqjox-aer ngaeq-euq nga laer ngeur nar, yawzaq 25-anr bae anr nga arlawq. Aqyawf-euq dov ngamaf hawr-eu ngamaf-euq oeqpaq oeqma khoertav keuvle luf-ur laer, tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf aer-eu mae. Aerkeuv mawf-eu-aq, Yeqsur yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf mae laer-aq siqnya gar nae, Yeqsur-anr yaeqbawq-aer janr nae Yeqsur-anr lafyaq khoertav tafsaef-euq iqbax, Yeqsur siqya yoerle-euq iqbax khoer, ngamaf khoertav bi keuvle ma laer kaq-eu mae arlawq. Yeqsur ghae tafsaef mawf-eu deuq, ngamaf khoertav taef-aer maqkeuvle ni, ngamaf-euq oeqpaq, ngamaf-euq aqli, ngamaf-euq oeqpaq oeqma-anr keuv bi keuvle ma laer kaq-eu mae arlawq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq, iqbax yawqhar yawqha kamq-eu yawnya arlawq. Yawmuiq jeq mr-eu hmq-anr bae byaerdzae-awr nae yawhaiq jeq-anr mrmawf-euq mae arlawq. Sharnoeq hawsher iqnyir deuq, Baqlaqbar yawhaiq laer siqnya gar nae Baqlaqbar-anr bae pyaeq mawf-eu mae arlawq. Tsawrhaq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq yawmuiq mae laer siqnya gar nae Sanqpaq Yeqsur bae tafsaef mawf-eu mae arlawq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq arlawq, Yurdav tsawrhaq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq maqaer, meuq ya maqaer, heulof-aer ghae-eu mae arlawq. Iqnyir deuq, heu lafkhoer dawqtsuif naf-eu dawq tiqdawq anr-eu mae arlawq. Maqanr dawq nar aqnir taflar laer aer nga arlawq. Dawqtsuif naf-eu dzawgeuf paq-aer ghae-eu nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu dawq tiqdawq anr-eu mae. Teungae nan guiqlanq baw duidui-eu, guiqlanq baw dzaeqdzaeq-eu aqgeu ghaq-euq gharduq-aq iqnyir deuq, sharnoeq haw maqlor. Sanqpaq Yeqsur-anr saef-awq laer yarkhaq darcaev ngae nan guiqlanq baw duidui-eu, guiqlanq huiqdui dui-eu aqgeu ghaq Baqlaqbar mae arlawq. Baqlaqbar-aq, Yeqsur maqoe dov lawnmr-aq, tawq-anr ya ur saef-eu maqngeur nar ya saef-eu, ya tafsaef-eu arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur oedov nya-aer Baqlaqbar buq-ir-eu mae arlawq. Aqmeq. Iqnyir deuq-or, tsawrhaq yawhaiq pyeuf-eu Baqlaqbar khoer-aq aqduimaf mae arlawq. Aqduimaf Baqlaqbar lof-aer haiq luf mae arlawq. Iqnan nar, yawmuiq jeq-aq maqmr nya, yawdoer jeq-aq tiqnan ghawqmya pov mr-eu mae arlawq. Yawmuiq jeq-aq maqmr mawf-a arlawq, yawdoer jeq-aq yawqnan nav mr mawf mae arlawq. Aqcawq bimuiq jaqlar-eu, yawqha tsawrjeuq bidaef jaqlar-eu, yawqha tsawrjeuq guiqlanq biya-eu maqmr mawf-a arlawq. Aqduimaf yawqha tsawrjeuq daq biga-eu, yawqha tsawrjeuq nuima bicawv-eu, yawqha tsawrjeuq-anr lavshaq-eu mr mawf duidui mae arlawq. Aqduimaf tsawrhaqzaq heu-aq arlawq, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr ghawq bicoeq-ir mawf-eu mae arlawq. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bibaw mawf-eu aer maqmr mawf-a arlawq. Aerkeuv mawf-eu-aq yawmuiq jeq maqmr mawf aqduimaf tsawrhaqzaq, yawdoer jeq taef-aer mr mawf mae arlawq. Khoerlof durni, Baqlaqbar teujiq yawdoer jeq taef-aer mr jawr-euq tsawrhaq, mirkhanq-anr puiq-eu tsawrhaq mirnae tawq-awr dawv taq-euq mae arlawq. Saef-eu laer dartaq-euq tsawrhaq ghae mae arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali oedov-euq mirnae, noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu Baqlaqbar buq-ir mae arlawq. Gaq-eu iqnyir deuq-or, iqnan Jarlif-eu tsanr aqduimaf haw dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf khawf noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Miqyaer yarkhaq dar geur-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Shirgeur-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Siqbuir lanma-anr irgeur-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Guiqlanq teq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma arlawq aqduimaf. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf, aqduimaf-euq gharduq bi oe-euq baqdanae aqduimaf buq-ir-euq ma arlawq. Aqmeq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali nae buq-ir-euq tsawrhaq pyeuf ma. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae buq-ir-euq ma. Aqduimaf shircaeq Sanqpaq Yeqsur shir naeqlaf-euq mae. Aqduimaf yashaq caeq Sanqpaq Yeqsur shaqdan naeqlaf-euq mae. Aqduimaf nuima cawv caeq, aqduimaf yaqkhaer yaqgar daq caeq, aqduimaf Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr daq caeq, Sanqpaq Yeqsur daqdan naeqlaf-euq mae arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqduimaf iqbaxzaq gharduq kamq shirdan-euq mae nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Baqlaqbar-euq gharduq shirdan-eu lof-aer, aqdui gharduq shirdan-euq mae. Arlawq, teumirnae iqnan Jarlif-eu tsanr dzawgeuf ghae lof-aer, gaq-eu zifnyir deuq yawqghaq navluf gharduq khawf, yawqha-anr bae ghaq pyeuf nar, yawqha-euq gharduq dzawgeuf duq pyeuf nar, shaer-awr nae yawqha-euq cawqdeuq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiq ghaq lof mr kar-eu laer, gaq-eu iqnyir deuq-anr heulof-aer cawq ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.